Nuersaanermi periutsit kalaallisut taaguuteqalernissaat anguniarlugu podcastiliulerpunga. Taava inuit assigiinngitsut oqaloqatiginikuuakka. Nuersaalluta aallartileraangatta danskisuani allaqqasarpoq slå op. Taava una assersuutigalugu slå seks masker op. Siunnersuutigineqartut ilagivaat imaassarpunga. Arfinilinnik immeruk. Marluk, pingasut, sisamat, tallimat, arfinillit. Arfinilinnik taava immerpara. Taava una naanneq uninngateriarlugu. Taava manissumik nuersarniarukku tassa retstrik, tassa imatut illuatungaa retseriarlugit illuatungaanut qangerlugit. Taakkua qanoq taaguuteqartissavagut. Una immereerakku taamatut ukua vrangitut isikkullit, tassa danskisooraanni vrangitut, uaqqatut isikkullit. Vrangi siunnersuutigineqarnikuuvoq ilummut, ahaj, ilummut nuillugu. Ilummut. Ilummut. Tassa nuersaatiga saavanut piseriarlugu. Talerperleq tunuatigoorteriarlugu. Akornisigut ugguuna talerpimminngaanniit puttuteriarlugu. Tikinnut imaattoriarlugu. Ahaj. Arriitsumik naluusappoq. Nuiseqqillugu. Arriitsumik naluara. Ilummut nuillugu tassa. Vrang. Siunnersuutigineqartut ilaat. Taava retsi siunnersuutigineqarnikut ilagivaat. Silammut nuillugu. Tassa. Saamiatungaaninngaanniit pulateriarlugu. Nisseriarlugu. Putoqqullugu. Silammut. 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 Taava ila uani manissunngussaaq. Aajukua V-aqqatut isikkullit. U-aqqatut isikkullit. Taava taaguutit ujarniarpakka. Oqaatsinillu akuersisartunut akuerisassanngorlugu siunnersuutiginiarlugit periutsit taakkua nuersaanermi qanoq taaguuteqartissanerigut. Soorlu V-aqqatut isikkullit, saava manissoq, una saava, una ilorleq, silarleq. Immaqaluunniit. Qanoq issanersut malinnaarujoorsinnaavusi, tassa podcasti sanassavara siulleq saqqummissaaq 8. februar. Taava. Ja, paasinarsiumaarpoq qanoq ikkumaarnersoq. Malinnaarujoorniarisi.